Таатта улууһун Харбалааҕар Иван Васильевич Николаев аатынан сынньалаҥ киин эргиллэн көрдөххө диэн сэргэх быыстапканы тэрийдэ. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Харбалаах бөһүөлэгин түөлбэлэрэ эргиллэн көрдөххө диэн быыстапка күрэһигэр көхтөөхтүк кытыннылар. Урукку туттулла сылдьыбыт малы-салы ыаллартан хомуйан, оччотооҕу дьиэ ис бараанын силигин сиһилии ситэрдилэр, удьуордарын ытык малларын кэккэлэччи тэниттилэр. Чараҥ түөлбэ олохтоохторо Харбалаах маҥнайгы ыалларын түөрт хоһун сиһилии көрдөрбүт эбит буоллахтарына, Таатта түөлбэ олох урукку маллары көрдөрүүгэ ууран дьон болҕомтотун тарта. Оттон Эрэл түөлбэ сынньалаҥ кииҥҥэ киирээти кытта сэбиэскэй кэм универмагын тэрийдэ. Олохтоохторго наһаа үчүгэй былыргы кэм саҕанааҕы маллара-саллара билиҥҥээҥҥи лыбаарыттан киһи наһаа сөҕөр. Олох ымпыгар-чымпыгар, кыратыгар, былатыгар тиийэ, холодильнигар тиийэ, оронугар, арааһынай чааскытыгар, шифоньерыгар, сиэркилэтигэр тиийэ хомуллан манна үчүгэй баайдык олохтоох кулууппутугар быыстапка олохтоммутаттан киһини сөхтөрөр даҕаны уонна оттон үөрдэр даҕаны. Олохтоохтор бу Харбалаах олохтоохтор бары наһаа үчүгэй сэргэхсийдилэр. Бу быыстапка ыытыллаҕына номнуо иккис нэдиэлэтин турар оскуола оҕолоро, детсад оҕолоро бары кэлэннэр манна бу быыстапканы көрдүлэр, иһиттилэр, хаартыскаҕа түстүлэр. Онон этиэххэ наадалаах бу быыстапка күрэх бу именно оҕоҕо иитиигэ бу туох барыта үйэтитиллиэхтээҕэ наһаа ол онно сыалланан соруктанар дии саныыбын уонна оттон норуот түмсүүлээҕэ Киһи оттон түмсэн тугу барытын кыайыан сөбүн, олоххо туох баар кэрэни барытын оттон этэргэ дылы биһи бэйэбит оҥорор буоллахпыт дии. Уонна оттон бу оскуола оҕолоро уонна детсад оҕолоро итиэппитин курдук кэлэннэр, көрөннөр ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ маннык былыргы кэмҥэ олорбут хеттону саҕуону сылларга маннык эбитин билэннэр, оттон кинилэр наһаа үөрдөхтөрө-көттөхтөрө дии. Бу курдук нэһилиэк олохтоохторо урукку кэми ахтан-санаан аастылар, оттон үөрэнээччилэр элбэҕи биллилэр-көрдүлэр. Прасковья Татаринова, Валентина Кривошапкина, Николай Баянаев, Саҥа күн, Таатта.